Kuryama ni kuri bose, ariko kuvyuka ni kuri babandi baba bagira ubuntu n'Imana. Nimba uri muzima, urashobora kugira akajambo kamwe canke amajambo abiri yo gushimira Imana. Kuri micro ni Daniela Koze nko mubizi. Ndabakumbuye, imisi ntiyari mike tuvugana, ariko dushimiye Imana yuko twongeye gukorana canke se kuba hamwe turi bazima. Rero gira subscribe utabwakore kuri Senga Media TV. Uyu munsi rero mvuge gute? Uyu munsi mfise umutumire, sinzi ko nomwita umutumire, sinzi ko nomwita umusangwa, sinzi, bon, ndabuze ingene ndamwita, mugabo muraza kubimenya vyose. Muze kugumana nanje gusa ikiganiro gitanguye gushika gihere kugira ngo mumvirize ivyo tugiye kuganirako. Uko mubibona rero, uyu mugabo sinzi ko ari umugabo canke ndamwita umusore, ariko gusa nta mugabo bavuga mw'izina nawe no turabaramukije. Amahoro, amahoro. Kandi turabakiriye. Murakoze cyane. Mumeze neza? Cyane gose. Uyu munsi wawe kuva mu gatondo gushika aya masaha vyagenze gute? Umunsi wagenze neza nkuko bisanzwe. Yego, navyutse nja mu mirimo ya misi yose. N'ubu nkiyiriko. Woba wafunguye? Oya, oya, nawe uca uryumva inzara yo kwira izuba arabifata ncumva yuko ari hatari, ariko vyose ni bon, umuntu arashima. Turi kumwe nande kugira ngo ariko badukurikirana babashe kumenya uwo turi kumwe idonito? Mfise amazina menshi, mugabo reka nshime kuvuga iryo nahawe n'abavyeyi nakuze numva bampamagara. Ku mazina yanje ni Nitunga Sineza. Sineze? Ego. Hama ayo baguhamagara canke ayo wiyise nayo? Mu mazina benshi banyita hariho iryo nkunda cane gusumba ayandi, DJ Snipe. DJ Sniper. Yes. Uyu rero akaba ari umu DJ akomeye ngombwa nk'aba DJ. Okay, akaba ari umuntu, mbega ndabivuge cyane? Oya, tumanze tuvuge gato, turaza kugaruka. Muri kano kanya utubwiye ko uri ku mirimo, twagusanze aho twagusanze uri ku mirimo nyene. Usanzwe ukora iki mu buzima busanzwe? Mu buzima bwa misi yose nkorera sosiyete yitwa Etablissement Uwintore Lionel mu gisata kijanye na gaz yo guteka abantu bakoresha mu gukinjika, ibijanye n'ama cuisinière, nkaba ndi uwo bita mu rurimi rw'icongereza canke mu gifaransa agent marketing. Donc ico ni Ico icongereza? ni igifaransa. Okay. Ah, byose turavanga, sinzi, yego. Okay, reka ndamenyeshe yuko uyu mubona DJ Sniper akaba ari umwe mu bantu bagiye kuza barakorera kuri no mbonesha kure yanyu. Amashi rero. Donc bisigura yuko ndamwakiriye, mutambonye jewe muzobona uyu, hagize icononekara muzomubane. Wiyumva gute kuba ugiye gukorera kuri Senga Media TV? Niyumva neza cane. Harya mu buzima umuntu uwo ari we wese aba afise icazi, ariko biza kugaragara ko agishoboye mu gihe arose ahagaragariza ico kintu. Nizera rero yuko muri uno mwanya Senga Media TV ko ari TV, ikinyamakuru kimwe mu bishoboye kunyizera kugira ngo dushobore gukorana, congere kimpa akanya ko kugira ngo mbashe kugaragaza impano sanzwe mfise mu gufashanya n'abana bariya muri ibi bitandukanye. Kandi ndizera neza hamwe n'amaboko y'abasanzwe badukurikirana bamwe bamwe yuko bizogenda neza cyane. Kwa DJ Sniper twitege iki kuri Senga Media TV? Nizera yuko ibikorwa bizoba byinshi cyane, kandi nizera neza yuko hamwe n'Imana ibintu byo byose mu bisanzwe turapanga, ariko Imana igapangura. Ariko vyose ni ugushira imbere Imana, hama ibisigaye byose bizogenda bigenda neza, ariko hakuru hakuru umwete, kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo izohezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Cane Urumva gose. birasaba yuko dutera intambwe imwe gusa, izindi 99 Imana izozitera kandi bizogenda bien sana. Umwuga wa journalisme muri make ugoye utagoye, wari usanzwe umaze kubikora canke hari akanonsiyo wowe ubifisemo? Nizera neza sinovuga ngo ni igihe kinini cyane, ariko haba kuri radio. Canke kuri TV nk'uku. Narigeze kugirirwa ubuntu bwo kubicamo ndabikora. Narigeze kugironka akaryo ko gukora stage professionnel kuri Radio Nderagakura, ndabimwaramo igihe gitoya. Hama maze kuva ngaho, shimire n'umuntu umwe yashoboye kumpa icizere, ariwe yitwa Miss, yari asanzwe ayoboye ikinyamakuru citwa Ihuriro TV. Nawe twarashoboye gukorana igihe gito, nubwo bitakunze ko tubandanya. Mugabo ico gihe ndizera neza ko igihe gito nahamaze nahagiriye umugisha kandi nahigiye vyinshi. Narisanzwe maze kubikoramo, ariko nizera neza yuko ngiye kubandaniriza kungura ubumenyi kuri bike shobora kuba nari narahawe n'abashobora kuba barantanguriye. Muri industry ya journalisme, reka ndakivuga uko, turazi yuko tumenyereye kubona abamenyesha amakuru benshi benshi bafise amakuru y'ibinyoma, benshi bakabesha, bakazana ama base kugira ngo kumbure baronke ama views, abandi bakazana amakuru adafashe kugira gusa batwike. Mbega n'iryahe itandukaniro uzanye, canke ni uwahe mukenyuro uzanye utandukanye n'uw'abandi? Ndibaza mu buzima bwa misi yose, iyo uriko urakora ikintu, cane cane muri uno mwuga wo kumenyesha amakuru, kuri bike nshobora kuba nzi, kuko ni vyiza yuko iyo uriko urakora ikintu wiga ku bagutanguriye, bafise aho bamaze kugera kandi babikoze neza gusumvya abandi. Rero ndakunda gukurikirana ibinyamakuru bimwe bimwe, vyaba ivyo hanze y'igihugu no ngaha. Ndafise abantu benshi nireferako cane babikora neza cane. Nibaza neza yuko fin de fin, iyo wubatse ikintu cawe ukubakira ku kinyoma, haragera igihe kanaka ca kinyoma kikagira nte? Kigasenyuka. Ariko iyo wubakiye ku kuri, uba wubatse ibintu birama, bitazobomoka. Kandi iyo uhagaze imbere nk'uku nk'umumenyeshamakuru, abantu baba bakwiteze ko ibintu vyiza bishobora kubafasha mu buzima, bikabakura aha bikabageza ahandi. Ikigira kabiri, nibaza neza kuri benshi yuko ugomba kumenya neza, guhera ku mutoya gushika ku wukuze, barakeneye kumenya ibiriko biraba mu gihugu, barakeneye kumenya ibiriko biraba muri industry, barakeneye kumenya ibiriko biraba mu banyempano batandukanye n'ibindi vyinshi. Ivyo navyo ntandi bazobikura atari hehe? Kuri twebwe. Nizera neza rero je yuko nzogerageza uburyo bwose nkigira ku babikoze neza, nanje nkabikora neza gusumbya. Sinzoja kwirefera kuba peut-être kububakiye ku binyoma, kuko naho noba ndiko ndaje. Ariko ico nizera neza, hamwe namwe munyakiriye, hamwe namwe mwantanguriye, hamwe n'abandi bose, bizoba vyiza gusumba. Ndazi neza yuko ibintu bizoba ari Bizoba biri fresh sana. Nibaze yuko atazomera nkakoresha umwanya. Murabizi yuko umuntu dufise w'umunyarusaku kandi avuga ibinyoma, avuga amakuru atazwi y'ububeshi, nikoresha umwanya, turamuzi. Nashake amamagare, nashaka agitware, ivyo turabizi. Rero aje atandukanye n'abandi bamenyesha amakuru, kandi azanye ihinduka ndetse n'itandukaniro mu gisata co kumenyesha amakuru. Reka rero ndakwakire. Urakoze cyane. Kaze kuri Ndagushimiye Senga gose. Media TV. Urakoze cyane. Umwuga ni gwawe, mikro wayihawe. Nizere ko n'abandi bose bariko baradukurikirana bazonyakira nk'uko banyakiriye n'irya mbere, kandi turakeneye support yabo. Ndizera neza ko bizogenda neza gusumbya. Okay, kora subscribe rero nimba wifuza kuzobona ibiganiro bya DJ Snipe. Mbe uzokoresha izina ryawe? Nizera yuko iryo rirakwiye, DJ kuko ndarikunda Snipe. cyane. Mu mazina yose sanzwe mfise, ndarikunda gose, sinzi igituma. DJ Sniper rero tugiye kumwakira, mugiye kumukurikirana mu biganiro byacu kuri Senga Media TV. Je mutambonye, DJ Sniper azoba ari haji kandi azobaha ibintu ndabizeje azobaha ibintu byiza cyane. Ariko rero utarakora subscribe, s'il vous plaît, udashaka gucikwa canke guhomba, genda uyikoze. Ariko na commentaire yawe umbwire wamubonye gute, ubona bizoza neza canke ndamwakemiye naho iwawe. Rero DJ Snap, akajambo kamwe ku bakunzi bawe, turangiza ikiganiro. Ndashimiye abariko baradukurikirana bose basanzwe bakurikirana Senga Media TV. Ndanabashimira kuba atako batagira mu kwitanga kugira ngo TV yabo irushizeho gutera imbere no kugera kure. Ico nizeye, batwizere, ntituzobatenguha. Ndizera neza ko bizogenda neza. Ndabakunda sana. Ha, naho butaha mu kiganiro gikurikira. Ciao.